Shalom, Khulumbai. Welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pini ke nisupi aphan hedi, polio pidun-etlo, polio pidun-et pen vang-etlo, amat itum abangke polio pidun ketang pen alang ta juyam diar ji ding olo mati. Amat alangphan ta Vishal along an ponlo, auto pensi kedam. Vishal along an pon amat hadak kejui ahormu vanpi. Jo alang eno ne kejui ahormu pen kejui iloklo, chepang bulaplo bo. Paklang pade ne. Non kejui iloklo, aning cheparong iloklo alang ke. Chonche arji ding olo ma hedi. Ihi kelang, ihi kelanglo. Amek jang-et pen non ke thur-etlo. Paklang pade. Iloklo, laso apotsi apolythene heklaplo, plastic. Lake konatsi pangjar-etlo ho. Yo, la tinta vet jo, non ekta ball dolang. Mo ekta lapusi do di ho. Na ani oi, ball. Yo, plastic hetlo. Oi. A plastic ek jo. Ingsek vang vang ma. Mana plastic on nangnelo, lake plastic. Biar na lang ke lahai na, kejui po. Ari. Lapen pen en hena. Wipes pen pen en hena. Chot lo. Chingkoi, chingkoi. To eno ejo pano. Lale pa en le po. Ne ven et po de, nang ven pi et po ne. Ven pilap nangpo lang e, chodet iti mati di. Chejotlo lo nang ta nang chejot. Opa ho lale na ma ho. Ven et po de. La, om lulu de iti. Icham pian e la. Chingkoi po. Ho, alo ke. La ho ke nai, la ho. Nang vlog po. Vishal along hedi ne bangsi ason ason kevan kangtung, nisupi bang hang thekthe-lang mati. Dima. Amat ne bangsi. Apai atum la asomar hang thekthe ko ke apai atum lo mo hang theklote. Kangchek ko aphan lo, hang kanghoi. Di se, nang ta dom o si kelem loklo alang ke. Kecho, ajat ta kecho aphan si ning hang loklo lake. Angho chepon thekserlo mati di. Amat ajat ta angho si chepondet iti. Angho chepondet iti lo la. Nang kelang loklo ne keven si. Minang de lapen de. Di. Do-olo di, nang toy do-olo di anke non ke. Toy do-olo di. Mi do-o ma le hedi. Damde arji dingpiklo mati, apo bang ave te nahok ta. Damle ne de iti. Amatsi. Dak polio along ke gas godown anvet mati. Halaso ke polio along ke la another, pulo der de apo nangne. Video ke-en hadak he, en ke-en long he, setame lapu bangsi en rong lo, lapu jat en edalo, camera he. Paklang ponpo henta. Yo, ke kor loklo lake. Jomai yo, finish yo. Oi, throphit lo lake. Nang cleaning pian lo ne. Kekorpo aphansi le lake, ajat ta kecho angho kechepon. Yo, non ta lo. Angho kechepon he. La nang lap ak na ho ne phiri ong ho. Jo la ho la ho. Naphat. Lake anta laso ball abang phiri mi ho, angho mu chepondet te he. Choi khak na pulo, kachejot loklo ya. Arkum me thekthedet lang mati di, lapu kachejot loklo karkumji aphansi. Aning hanglo. Lahai ta ven pithu an hai na, lapen jui na. Ni noi ta. The next day. Hello everyone. Atumi ke nisupi aphan hedi polio pidunlo, anke pini ke Monday lo mati di, atumi Sunday, pini Monday lo. Anke sob hem ne bong school dam-etlo, ne te supi te school dam-etlo, netum banghini si dolo yo. Chebaking titilo lasonsi di. Chebaking pensi un-an ke kam klempo, mena kam hai cheklempo he. Anke han-an kitun ta lapu chebakingpo. Anta lake hedi cheba selet o lake ho. Lahe. Inung do ning hang heno ta mi chepajok loklo, ingno bang asap dopo hedi. Ingno le do seta lason ami chepajokpo lason. Ami chepajok loklo non ta. Nani. Oh, lapu. Ami chepajok loklo non ta hedi kecheba selet he. Ingnung do selet pikpik ane chot ta ingnung chibi longlelo ingno nangpo laphan ke. Ane chot ta lapusi cheba pon king iti mati di non ke choi piri kecham chete dampo pulo. Tumi kekreng un-e achoi piri jo. Bano piklo nani. Eson alam hedi atumi he. Nesopi aphan ne polio pidunlo mati di, polio pidun-et pen lason ari along, pine, dak nangpidun mati di ho, nanghidun mati. Ne laso video Facebook along pi, ne Facebook page along pilo mati. Laso nanghidun pa, nanghidun bat apo hedi. Apo aphan thanlo, anke apo ta video along theklonglo hala ne Facebook video along theklonglo mati di. Aning nangkithi thu ke, pisi pahilo pu. Yo, sono jo. Oh. Lapusi non ne kedo do bano pikan. Pisi ari along pahilonglo pu athema lake ari along pahilonglo pu aning kithi ke hedi, alang ke ari chechore ret mati di lasi. Hala mo a-ing chopondet na pu laso ke pherelo ne bang ke ven ke ven phit le hedi. Seta kak kedetlo ke ven seta dokoklo. Non ke chepajok loklo ya mi lapusi odo na. Kacheba selet anke kosonsi ne ta karbak king un pu mati di arbak ver un-e. Si non bai choi piri kecham chete dampo banghini pen di oi. Lapu lo tenge banghini lapu. Pine pon bompo. Pusi cheklem ponpo. Ma aphi ke nephan nangkangchek ke mo next polio pidunlo pute neri si chihi nangpo tho. La Krisha ari along hilonglelo tho alang ek ari chicho thekser mati di. Hello everyone. Putha. Netum a-video langver atum aphan ne bihin pen kanghon nangpejirlo de. Pune. Langsose netum a-video nanglang thubom tha. Kanghon nangpidun thubom tha. Pune. Ne mami pen nephan nang support dun tha de. Pune. No. Pune. Thego mati. Ta, te ne pe kecham chete am lang de. Ne along hedi isi ahormu do de, bonghom lenglu dopik athe dopik mama mama kenai mo nephan comment section along nangthan pachini no de. Dak ne pai tangke cholongle mati di. Netum bang ke cholong he netum banghini vetlo. Netum parents banghini vetlo kecho elang tangke nangchon vangvelo. Arong ene ke-e binong e kali he, amu kevar ma hedi, aningkan si kechopo amu kevar ma he, laso arong evang ma anke. Thebomlo de, amang ke athe pathe-olo non hedi bi-olo, hapu ne nung ne choi peri chete tanglaplo. Dak hedi non bang kekrilo mat elong ver adim bi-olo. Chota un-e, ya ta un-e mati di hem damlo te hem bang ponpo, hem atum bang cholong longle he. Bui-olo bonghom ethe vet an arvo ke-ong, arong ke-ong pen hedi. Ethe vet ne ke mane bonghom ke-e neri he, chemada de athe pathe the de, ti pathepo thekthek he ho the ho di thulap ti. Labang ke mek kejang kangtunglo jo. Anta camera le tonlo pute mek prang dak ti ne nangpaklang pade bonghom lenglu do di. Netum he bonghom lenglu athe do di. O lahai ke athe dopiklo dak si ne bui-olo yo. Yo. Dolang anta arong along laso bonghom ethe vet bonghom pathu ke. Bonghom lenglu ke do-olang yo. Nesopi amek jangchillo. Keba pen amek dia alang amek jangtung ma non bang amek jang-etlo. Ja-e along si thap thotlo alangphan jo. Angsong ke engke yo. Hanger along si alang. Aphan lasonsi vek piling langlo yo. Pe kete a hanger along si hedi lason vek piling titi along ke alang hedi laso apot lang aret lang aret po. Un an lang lang pong ke amek jang-ipo. Hala online nangpile lason vek ling titi apot langlo anke ator sopik mati. Anke choipo lake alang en arnisi nini aphan ansi jui-i chot titi. La pen ate jui-i nini ador so suri sisi an an mati. Amat hala bang ke namne de nama seng ke ne bang ke. Chonghoipo hala nam thela lak ala pi kete. Hanger along lason vek ling lang abang si me thulu yo. Ma hedi lasonsi vek ling ma kelang lok lok lo laphan si. Amo bonghom lenglu hedi, komat masi nai ma nephan comment section along nangpachini no de, nangcho-en noi dopik ne long. Lake athe kangtanglo, pilo thorbo biatlo la. Pha-ok kecho tenge pha-ok pen ta chomelo, local avo ok pen ta chome-opo. Non ke engke kangsam adin ke vokak ok pensi bisi kechome laso abonghom lenglu he. Athe kangtang si lapu thor set po chome-opo. La ok pen ke pilo vokak ok pen bangsi bisi kechomepo. Athe kethe kethe angse. Anke laso arong ke hedi kejir mati anke bang hem anta jirdam laplo haladak ta athe do-olo alangtum ladak netum hem ber ne-ong atum hem ta hedi garage along si athe tiruilo. Ekdom jinso meme lo latum aphanta arong jirpi hetlo hem alongsi he un-edetlo, mena ane sandunlo aphi ane ke kangram bari khaut kedam un-edetlo mati di. Amat lapen amatsi anke hapon ata bisi jirdam huplo. Yo, puja ahut alangphan apinu kevanpi chok chevanpi abelun lo atomon dam-et. Anta vutlote atomon do he. Non abangke anke la vutpi pedetlo atomon dam lap tilo alang abangke amek kejang loklo. Ichup tun vir ma he paklang pade ni. Amek kejang loklo yo ju-elo. Laphan un-an lang langsi lahai atum aphan un-an lang langsi non abang amek kejang lo. Laso aphi si ne pe di hai chidunam tho chichok nangpo anke la. Musuri ta chi-oi nangpo alang amek kejang aphi si pute acha ta klem longlelo mati di. Lake amek ta jang-o-ede ti amek prang dap prang ati laso isek lo. Chiklem nangpo. Lasi pini a-video ke la-an vetlo, nephan ekdom la-an nang support dun apot ning chingsam piklo. Facebook along ta hedi nang support dun abang dopik, YouTube along ta nang support abang do, nang kanghon abang do. Anke achu pilo Bokolia Festival langdunlo mati di hadak ta anke hala Facebook along ne follower chetong loklo, ning sam piklo alangphan ta alang tangke di nang langdun ver ti hadak Bokolia asor amat hedi. First pen atum nephan nangtheklong he alang he. Nang chingki haihe, nang chingki haihe pu nang nedung nang arjaplo, mane bang chingki le he. Alang neke chinine, alang ne follower pu chinine, neke ne lapu randomly ta lason chingki reret mati di monit aphan he. Amat chingkilo, oso alam arju mang ke alang nangchethanlo, oh, neke nangtum a-video langpik an, nesopi pen banghini lang, oh, nesopi ke like ta nangpidun-o pu. Asopi amen ta nangchethanlo, Sengmir pu miyong, koson miyong de, Hansepi asopi ke alang arloso abangke Teronpi ta ho. Alangphan ta mo kalong kaprek chetong ta ako chingki thupo ne, halaso video Facebook along upload, photo hai tame upload lo. To tangte mo next vlog along le chetong thunang, la-an sose kanghon nangpidun thunon. Bye bye, ne kam cheklem lang de, ekdom nesopi amek kejang ko lake thurdap pik ti mati di. To tangte next vlog along le chetong thunang, kardom, bye bye.